Sidohononku, na piduan ni damang on, inanguda, angka pahompunami sude, anak dohot parumaen. Tabaen tangiangta di bagasan rohanta satongkin, hupangido annon musikna. Tabaen tangiangta annon satongkin di bagasan roha, asa mardame sonang sude ulaonta di bagasan sadari on, asa gabe i dalan ni Debata pasahathon. So tung adong na gosar marmunik-munik da, ahu pe sani. Sai angka hamu hela ro sian pangarantoan, sai angka anak ro sian luat na dao, lumobi parumaennami. I do baen na talean kesempatan, martangiang na hom satongkin. Asa unang marisuang bogas-bogas ni bapanta on, simatuamuna on, na pabalga-balgahon hamu sahat na paborhathon hamu. Amang na malo nami. Mauliate di Debata Jahowa dilehon Ho kesempatan on. Nang pe naung marujung ngolu ompung ni si Rahel Doli on. Pardagingon do hami tarilu-ilu. Anggo tondinami nga mariaria, nga saur matua bapanami. Alani i amang, baen ma musikmi, dalannami mangido tu Debata na basa. Asa anggiat annon di pangidoannami liat panggabean, liat parhorasan di na tininggalhon ni bapanami on naeng maralaman on. Asa tung pataran on di pogu ni alaman on ulaon saur matua on. Mangkirap sian na dao manjou di angka na jonok, di panggabean, di angka parhorasan, di sude pinompar ni natuatua on angka na di pudianna. Nang pe nang angka di tonga dalan annon angka keluarganami naeng mandapothon, tongtong dijoloani Tuhanta i. Alani pos rohanami, dalannami ma i pasangaphon Debata. Ala adong do ditompa Debata marhite uning-uningan arbab nang sarune pe. Baen amang sarunemi, arbabmi. Dalannami martangiang tu Debata. Tatiop. Ni damang on, Ompu Rahel Doli. Ia damang on pomparan ni ompungnami na margoar Tanggu Simanjorang, na mangalap boru ni raja i, boru Siboro, boru Situngkir. Tubuna tolu ma anak, opat boru. Anak siangkanganna Ompu Armendoli Simanjorang, na mangalap boru ni raja i boru Hutasoit sian Sitinjo. Paduahon, anak sipaidua, Ompu Andredoli Simanjorang, na mangalap boru ni raja i boru Situngkir sian Paropo. Anak nomor tolu, i ma Ompu Giondoli, i ma na bostang di tongatonga ni alaman on, na mangalap boru ni raja i boru Situngkir sian Paropo. Boruna siangkangan marhamulian tu anak ni raja i amangboru nami marga Matanari sian Balna. Boru sipaidua marhamulian ma i tu anak ni raja i amangboru nami marga Saragi sian Purbadolok. Boru sipaitolu marhamulian ma i tu anak ni raja i amangboru nami marga Sipayung sian Nagabosar. Boru paopathon marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Matanari sian Balna. Ia damang on na taado panophon on, i ma Ompu Gideon Doli Simanjorang, marhasohotan ma tu boru ni raja i boru Situngkir sian Paropo. Tubu ma anak tolu dohot tolu boru. Ia anak siangkangan, Ama Rahel Simanjorang, mangalap boru ni raja i boru Napitupulu sian Medan. Tubuna dua, sada anak, sada boru. Anak sipaidua, Ama Jonathan Simanjorang, mangalap boru ni raja i boru Regar dohot boru Pardede. Tubuna dua anak. Anak sipaitolu, Ama Lio Simanjorang, na mangalap boru ni raja i boru Majuntak sian Parlilitan. Tubuna sada anak dua boru. Boru siangkangan marhamulian ma i tu anak ni raja i marga Sihombing. Tubuna sada anak dua boru. Boru sipaidua marhamulian ma i tu anak ni raja i marga Panjaitan. Tubuna sada boru. Boru sipaitolu marhamulian ma i tu anak ni raja i amangboru nami Silalahi. Tubuna sada boru, sada baoa, sada boru. Ia damang on nunga marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jadi pungu ma sudena pahompu ni damang on sian anak dohot sian boru, marjumlah ma 13 halak. Jadi pungu ma sudena pomparan ni damang on 25 halak. Songon i ma jujur ngolu ni damang on. Mauliate ma. Jaga jarak, jaga jarak. Ya. Painte so mardalan acara sian paidua ni suhut. Di hamu raja ni pande nami, angka amangboru na bisuk, jambar ni paidua ni suhut annon, dohot tanggalan suhut, asa buat hamu sian i da. Sahali. Sude hami angka pinomparmu. Nga siganjang umur be bapa on. Inang uda, siganjang ma umurmu, tong inang oma. Ndang pola godang dohononku tu ho hata, inang uda. Ai sipodanmu dope hami. Songon i ma jo hatangku tu inang uda da. Jadi tu hamu angka anggingku, ibotongku. Ndang pola ganjang mandok hata, intina ma hupatorang poda ni damang on dohot parpakam ra. Ndang sude hita umbotosa. Dison ma hupatangkas tu hamu. Sian daompungta, otik do hita. Alai ditangihon Debata do. Mulai sian tarak ni damang on, onom ma bapanta. Sangginjang sude sada-sada do. Ditangihon Debata tamiang ni natuatuanta di hita di masanta torop do. Alani tu joloan ni ari on, dohononku ma songon hata ni na tarsurat i, bersekutulah engkau biar lebih besar daripada yang lain. Molo hita hera pinompar ni tarak ni damang on, hurang do kekompakanta. Alai tu joloan ni ari on, talian be ma rohanta, asa lam ditambai Tuhan tu hita angka pasupasuna. Ia, lagu dia ma tong. Sahata, sahata. Ia. Sahata, ia. Anggi, abang, bapatua. Songon dia pe jambarta i angka amanguda. Ndang na mangorui on anggimon manang anakmon. Keputusanta tonggo raja na masa ison da. Gabe horas. Sandok marsiaminaminan songon lampak ni gaol marsitungkoltungkolan, jumpang na niluluan dapot na jinalahan damang da. Ia. Alani baen ma. Tajaga protokol kesehatan, annon dipinsang ita pemerintah. Salam covid, salam covid. Baen sitiotiona i. Sada, dua, tolu. Horas. Horas. Atur hamu ma. TSB, boru dohot bere. PPTSB, boru dohot bere. Di angka hita na marhahamaranggi, lumobi ma pinompar ni ompunta, lumobi ma tu hasuhuton bolon di bagasan tingki on, dibereng ho tu angkang nuaeng dohot angka anakku dison dohot angka borungku dison nuaeng, torop so piga. Di hita na marhahamaranggi lumobi ma di bagasan tingki on. Molo hita nian tung torop do dison, alai i ma jo haroa tingkina. Ala situasi on, ala tibu dope haroa, annon ma inna rohana, molo pe tung mandapoti annon angka dongan, sesuai tu waktu nuaeng, ala naeng singkat angka ulaonta on, ba molo pe tung songon i nuaeng, hami dison, rap do angka borunta, di hita na mardongan tubu. Las ma rohamuna di haroronami, jala Tuhanta ma tongtong na mangalehon roha dame dohot angka las ni roha di hita saluhutna, lumobi ma di hamu angka anakku dohot angkang dison dohot angka helangku tinading ni dahahang on. Jadi songon i ma di haroronami angkang dohot tu angka anakku dison nuaeng, molo pe tung songon dia songon dalannami mangkulingi hamuna songon ganti ni kerang bunga, las ma rohamuna, otik so sadia i. Anggiat ma ditangihon Tuhanta angka pangidoanta tu joloan ni ari on. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami di ho angkang dohot angka anakku dohot angka helangku saluhutna. Sai hansit ma tu sira tonggi tu gula pangkeonmuna. Molo pe tung so sadia na hupasahat hami songon dalannami mangkatai dohot hamuna di parmonding ni dahahang on. Sada sidohononku lumobi ma di angka anakku dohot helangku di bagasan tingki on. Molo dahahang on nga tulus be on. Na saleleng hurasa dung peak dahahang on hurasa nga lobi 5 taon on. Na sabar sahit i. Lumobi ma angka di anakku dohot helangku dang dison. Mungkin anggo Hamuna nian nang pe songon i hita ningku ma, nang pe songon i parsahatan dahahang on, sai nang dope nian naeng ganjang umur ni on di rohanta. Alai i ma pangatur ni Tuhan. Di bagasan tingki on dialap Tuhanta ma ibana sian tongatonganta. Anggiat ma martangiang hita di tangiang Tuhanta i, sai dijangkon ma ibana di tangan siamunna tu angka ari na mangihut i. Jadi hamuna lumobi ma di angka anakku nang dohot helangku dison. Angka amangboru on, on ma na naeng paling penting siradotanmuna. Unang baen hamu marsak angkang on. Hibur hamu tetap na matua on. Apalagi songon di hami angka na matua mura-mura do juk roha. Jadi hamu do kuncina angka anakku dohot ho angka helangku. Manambai hata ni angka tulang dison nangkin angka hulahula nami, las ma rohamu ate lae dohot angka inang bao dison. Ndang na pala artina hami na mamodai, alai hami angka na mangalean saran do. Jadi nunga saur matua tutu da tulang on. Ra molo hita secara hajolmaon, tong do lungun rohanta lumobi ma di bagasan tingki on songon hami angka ianakkonmuna, borumuna, beremuna dohot angka ibeberemuna. Songon i do angka paribanku dison. Alani sian hami saluhutna ianakkonmuna na ro di bagasan tingki on, molo pe ndang sude dope ro ala situasi do na mambaen mungkin annon angka adong na tarlambat. Molo hami mandokkon angka raja ni hulahula, sidohonon nami di hamuna, manang songon dia pe di bagasan tingki on di haroro nami annon. Ba las ma rohamuna, lumobi ma di bagasan tingki on. Songon i ma, mauliate ma di Tuhanta. Siuk protokol da, baen musik nami, sai hupasahat hami las ni roha nami. Cek jo, nga singkop sude. Boru, bere dohot ibeberena. Sitio-tio. Sada, dua, tolu. Horas. Sado ito. I ma Situngkir dohot Siboro. Tulang nami Situngkir dohot Siboro, dohot Sibaen sampe tua. Laos ison ma dohot pariban nami. Dohot ison ma dohot tulang nami, tulang na robot. Boru. Ya, pasahat boras poka. Sekalian. Udah ditandok. Boru, boru Siboro da, sekalian. Pasahat nami, boras ni pir ni tondi nami. Gabe tulang. Jadi mangalangka ma hita amangboru. Padalanhon ulos ma hami. Olo tulang. Gabe amangboru, gabe. Gabe tulang, gabe. Naeng pasahathon ulos ma hami tulangmuna. Asa marsiap-siap hamu parjolo Bapak Rahel. Gabe. Bapak Jonathan. Bapak Leo. Olo. Leo. Bere nami boru Sihombing, Panjaitan dohot Sipakkar. Gabe. Nga singkop be tulang. Adong dope. Bere nami sian Tigalingga. Sada ma hamu mewakili. Hurang huingot sude, ise dope hamu angka bere nami na sian Tigalingga? Sian Paropo, ise ma i? Siatua. Ise dope? Ulos sipalas daging, sipalas tondi ma hami tu bebere nami. Baen hamu ma musikna, musik gareja i ma baen hamu ma. Lanjut, lanjut, lanjut. Terus. Lanjut. Ulos on, ulos on, ulos on. Ulos on. Ulos on. Lanjut, lanjut, lanjut. Ulos on, ulos on, ulos on. Maju, maju, maju. Jadi, berarti nga sahat tu halak bere nami par-Tigalingga. Nga. Bere nami sian Paropo. Iya. Bere nami sian Paropo. Sian Boru. Maju, maju. Pahompu sian Boru. Pahompu sian Boru, pahompu sian Boru. Ini dia, pahompu sian Boru. Pahompu sian Boru. Maju, maju, maju. Horas, horas. Tabi di iboto, ito nami Omak si Ben. Ito Omak Ben. Tangkas do diboto ho ito, mulai sian dakdanak nari hita sada bapa sada inang do hita ito. Dison ito, tona ni amangudanta sian Hodonhodon. Baen hami sada ulos tu ho ito, ulos sipalas daging, ulos sipalas tondi. Asa songon hata ni na matua na mandok ito. Ganjang tiang ni ruma ninna, ganjangan tiang ni sopo. Gabe, gabe. Tung naung ganjang umur ni laengkon. Las tu ganjangna ma umur ni angka beberengkon saluhutna tu joloan ni ari. Gabe, gabe, gabe. Jadi baen hami ma sada ulos da ito da. Jadi on ma ulos sipalas daging, ulos sipalas tondi, ditambai Tuhan gogo dohot umur na panjang. tu ito dohot suang songon i dohot angka pinompar ni ito saluhutna sahat tu pahompu dohot tu ninim da. Jadi padalan ma inang uda. Amang parmusik, baen hamu musikna. Lagu gereja i. Oke. Padalan ma. Jongjong ma ho ito. Horas, horas. Jadi hami i ma songon na pasahathon dalan ni tangiang nami siala nang saur matua i ma raja ni amangboru nami di tingki on. Gabe tulang, gabe. Di namboru lumobi. Namboru, hami songon angka hulahulam jongjong siala ni ulaon sadari on, molo pe dibereng namborungku, torop so piga hami las ma roham. Jadi sada do tangiang nami saluhutna, asa anggiat nian Tuhanta i na mangalehon di angka pangapulion siala habot ni roha on di totongon ni keluargamuna tu ari na mangihut on. Gabe tulang, gabe. Dipasupasu Tuhan hamu tu joloan on di angka ganjang ni umur, dipatudu angka dalan rejeki, aha pe sinangkap ni rohamuna, baloson ni Tuhan ma i di angka ari na mangihut singkop sian sae ulaonta on. Jadi molo tung pe namboru holan boras pir na boi tarpatupa hami songon huntihunti nami di bagas tingki on, asa anggiat dohonon nami ma tutu pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangboru nami tu ari na mangihut on. Sai jomotjomot ma angka dalan ni angka pansamotan. Ima tutu. Bere nami, baen hamu amang ende na hombar tusi. Mauliate. Songon i ma na dohonon nami tu Tuhanta, lumobi ma tu hamu angka amangboru. Gabe, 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 gabe. Hubereng hami di ari na uli on, di ari na denggan on, di partuaon ni amangboru nami on, jumpang do tong na niluluan, dapot do na jinalahan, marhite hasadaon ni roha di hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami on nang jolo matua dolok on. Gabe. Marhite i ma tong ditambai tambaon nami angka hata pasupasu, marpangidoan hami tu Debata, anggiat lam ditamba Debata di hamu hasadaon ni roha, lumobi ma hahipason. Didok natuatua amangboru. Gabe. Tampakna do tajomna inna, rim tahi do anggo gogona. Gabe. I do sabutulna tutu anggo undak ni angka loloan. Ai molo godang pe sipatupaon, molo hurang do hasadaon ni roha, hurang do denggan ni pangkorhonna. Alai otik so sadia di unduk ni rohamu na patupahon angka ulaon, dalanmu martangiang, dalanta martangiang tu Debata, dibaen hamu ulaon na denggan hombar tu angka paradaton di partuaon ni amangboru on. Dos huida hami rohamu, hami pe tong terbahagia do mamereng kesepakatanmuna, hami angka hulahulam. Dioloi Tuhan ma tangiang nami, lam tu sadana ma rohamuna tu angka ari na mangihut on. Marsiaminaminan hamu songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean, asa tubu di hamu mulai sian tingki on sahat tu angka ari na mangihut panggabean parhorasan tumpaon ni Tuhanta. Jadi na mardomu tusi amangboru. Gabe. Hupatupa hami do songon haroro nami, dalan nami martangiang tu Debata, songon ulos sipasahaton nami tu hamu siganjang rambu, godangna 17 ma godangna. Jadi hupatorang ma saotik pardalanna, molo pe na hurang denggan di pardalanna, boi dope hita marsitukaran pikiran. Gabe. Sude ma hamu anak dapotan sada be. Piga hamu boru, sude dapotan sada be. Naeng pasahathon gok ni las ni rohanami ma hami tu pargellengonnami on. Tolong ma amang, baen ma musik na hombar tusi. Marade hita. Hahanggi do ba, hahanggi do. Sian dia muse, Partigaliga. Hah? Siapa? Iboto ni on. Baen amang musik i. Jadi pinasahat acara on tu boru. Hamu di roha, ate, da? Sogot, boan do lae on tu paropo. Jadi, paima hami pe isan, da? Oh, sadari on do tusan. Jadi ma, renta do hami ison sudena dohot angka idam da, ito da, na ben. Jadi, hami, anak ni tulangmuna, holan lima do ulos na boi pasahaton nami. Sada ma tu ho botongku, da. Sada tu ho. Sada ma tu bere nami baoa. Olo. Sada tu bere nami boru. Olo. Sada ma on tu pahompu sian anak. Olo. Sada tu pahompu sian boru. Olo. Jadi lima ma sudena. Gabe. Partusi. Sihombing, ito. Molo tong so sude pe annon angka pahompunta i diulosi hami, basi ma roha ni Tuhan, sai dipasupasu Debata ma i boru magodang. Jadi na boi hubaen hami ulos holan hu bere nami, na onom do tubu ni itongku. Tolu anak tolu boru kan. Jadi songon i ma, sai ro ma hamu angka bere nami, tolu baoa tolu boru. Gabe, gabe. Jadi amang na malo nami, asa huulosi hami jolo angka bere nami on. Baen ma gondang na seperti sungai. Horas, horas. Tangki ma inna ulubalang jala galinggang ma galeges. I ma tutu. Sude pahompu ni ibotongkon, sai anak na malo ma jala boruna partahi jala pareme. I ma. Simonang-monang ma angka bere. Siala naeng pasahathon ulos ma hami, ulos herbang tu panuturi ni ulaon ni bere nami on. Damang ma gondangna. Kasihnya seperti sungai. On di hita sude pomparan ni ompunta Toga Sinaga na patureturehon ulaon ni bapanta. Jelas nga loja angkang mangulosi susu Sabang on. Alana piga hali buan angkang tu Medan binoto do. Alani angkang tangiang ma gogo i da. Manurut burju ni angkang on, abang on, sahat do tu harajaon ni Debata on. Jadi suang songon i nang di hamu anak nami saluhutna. Songon i nang parumaen nami. Hela nami dohot boru nami. Tatangihon, tatangihon. Olo. Asa nian molo na mangolu sian jolo do berengon haulionna. Alai molo pataruhon natuatua na saur matua sian pudi ma. Molo dos rohamu, nung tapataru abang on tu ingananna parsatongkinan i, ba martambatamba ma di hamu angka pasupasu. I ma tutu. Alani dohonon nami ma di tangiang nami, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe pomparan ni abang nami on saluhutna, asal ma tongtong hamu marsipaolooloan. I ma tutu pariban. Jadi di angkang, songon i buat hami do pangurupi nami, alai nga marsiantusan ma hita di tingki on. Alani angkang, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na tarbaen hami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. I ma tutu. Jadi asa eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma silehon tua, horas ma hita diparorot. Sahat solu sahat tu bontean dipasahat hami ma annon pangurupion nami. Sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Na tor ma hami, baen ma gondang mulamula, gondang somba, dohot gondang liatliat, dohot gondang sampesampe i, asa sampe tua sampe horas tu pomparan ni pariban nami dison. Sidok boti ma hami. Roha hulahula i ma mangido hasahatanna. Rohanami ndang hapalang. Molo pe sada annon parhitean maniukniuk raja i sude. Las ma roham angka tulang. Dohot maksudhu si, tording ma angka datulang i dohot angka simatuanami dohot angka paribannami boru ni Silahi Sabungan dison. Asa ro maniukniuk. Nga iatur hamu angka ito. Ise boru bendaharawan. Mauliate di Debata Jahowa. Tung dilehon Debata do di hami angka las ni roha marhite saur matua ni damang on. On ma gondang siuksiuk, on ma gondang somba. Laos dison ma nang gondang sabesabe ni angka datulangkon annon laos maniuk laho manabei. Alani amang, tangkas baen, baen jo arang-arang dairi bah, anggo tung ontong baen jo bah tangkas bah sai siuk hami tulang on. Baen ma. Marsomba ma hami tu Debata. Ndang asal hudokkon i tulang, ai memem do na hubondut hami, tonam do na huingot hami. Ndang dokkononnami ala mangido na pinungka ho, damang on na pogos tong ha mardosa. Damang on nang songon on, daong, ndang parsoadannami. Godang do dipungka. Adong bogasbogas ni patna, angka santabi, dorbiana, santabi, angka di hombungna, ndang parsoadaon i tulang. Alai ni on ma ni. Tuson ma horbo sada, tuson ma lombu, tu hela ni on ma, hela na on ma angka mas. Tinggal ma ni on, ndang parsoadaonnami, alai tulang. Pardaon sihola panganpanganan ni laemi. Molo na pinungka, nga ison be horbo, nga ison be mas, nga ison be tano. Molo pe ruhut i huauhon hami, auhon ni damang. Ndang na margaison na pinupus ni tondim on. Martangiang ho tu angka tingki na mangihut. Umbalga sian na di rohami annon sai pasahaton ni berem on do. Songon i ma hata nami parjolo da tulang na basa. Borhat ho. Siuk, siuk inang. Ni on do na pinungka ni bapa i. On tuson, on tuson, elek. Siuk. Au do horbona, au do masna nimmu. Dok siuk. Siuk. Ia, parumaen, ia, parumaen. Gabe horas tulang. Nga las be roham tulang, i do sude, nga isi be. Gabe amangboru, nunga las be roha nami. Gabe ma. Jadi tu ise ma muse tulang? Olo, nga ison be bogas-bogas ni patna. Nga isi be pangula na utusan. I ma pardaon siholanmu da tulang da. Gabe horas gabe. Goari ma tulang, ise dope muse? Molo naeng tu huta Hasinggaan ingkon bolusan do ai huta sitio-tio. Baen damang ma gondang hasahatan, padomu hamu ma tu sitio-tio. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Hupasahat hami ma partingkian tu bona tulang nami Manullang.